BJY mahin penawe kimia tomhan kilik long bang phukang mai pona puthak pherang kya mai ke phapon APHL se song pen ka chetoy dun long kiti mong phan kar chepo dong muka ka hithilong APHL se candidate Daniel Terona phan kang thum karne po आरो फाइन कोरा प्लेयर नि भारतीय जनता युवा मोर्चा मते थिहेक बेन BJY मतमलांग तमे थांगसा हेमलंग फेरांके माय के फा पादपन बांगसो मायलंग BJY मामे फुजेतेन बे हिन पेंसी चेपारी देंगपन के क्लेम चेपादुक पिक पुलते मादु तक युनि आवे के चाकनाबजे आवे लासन थाक थाक से नॉन हेड जोंग एमएससी किलेगलंग कारजाब दुनजे फान BJP असंग पेन बांग फुकांग बाय लंग ता बांग ट्रक ओवे किमिया तमहान किलेगलंग कारजाब दुनजे फान इंगबाय पन के क्लेम के दाम का चेपादुक पिका जगलो लासिला के ओवे किमिया क्लेम बांग मते BJY मफानता इसी के मेन नायांग थेगलो लापेन ओवे किमिया तमहान सतमे अनिंग रोंग पन पुबसे BJY मामी फुजितेन बेपेन निंगजेपन लासो आलंग आलंग चीफ मिनिस्टर डॉक्टर हिमंत बिश्व शर्मा हॉनबल प्रेसिडेंट BJP असम प्रदेश भवेश कलिता हॉनबल जनरल सेक्रेटरी भनीन्द्रनाथ शर्मा लापेन CEM डॉक्टर तुलिराम रंग हांगा फान सतामी ओवे किमिया संज्ञा पोतमा फान टिकेट की बिपना जग काचुरु पाजिरपन हाबारिंग को रत्रक आदिमान ता BJP हाई लाबजी आथे इले तो मन साम लापेन काचिंग थोरा मोतामे मासब सोबेर अपर पेन आंग बंसिता पेनांग आन थेक बन लंगलो लासिकारी बेंग लंगारा दो आना फान सतामी BJP फान पहाय थुपेन आनसते काचिंग थोरा साइ केवान थुथेक फान BJY मामी फुजितेन बे हिन पेन काचुनिंगरी पादपन दिफु पेन धरम सिंह रंग रिपोर्ट मलंग न्यूज पानिसी हेजोंग इतुम भारतीय जनता पार्टी अहिन पेन बांगफु कांगवाय लं मेंस तमे पांगदा इगेरला नन के बांगजी 8 जून अनि कार्बिंग लं तोरमास काउंसिल जनरल इलेक्शन दोपो नसे बांगसो इलेक्शन अफान पातुमी nomination files tame tang laplo pini bangke withdrawal setame pini matlo pen list ke pangdak lapu mata scrutiny pini masih tang ipo ni 24 ani lasilalo nung litumhan nilitum kachupha alam the bangla pulo nilitum ahin pen bangke yo morcha hin pen bangke koson la non bhoy bangke special bangso Karbeng long termas council BJP mate युवा मोर्चा especially युवा मोर्चा तमन मांगे स्पेशल पुसनी तुम के हपन कॉपी पासी स्पेशल पुने तुम के हपन मागे लपलो आ स्पेशलिटी बांगला पलो नन भय बांगफु किलिक जियालं बांगफु मेन पांगदाक पनालं ओवे किमी तुम बांगट्रक ने दो ओवे किमी तुम मते यूथ सेक्शन तुम फान निलि तुम थेगलं लो लासनिलि तुम युवा मोर्चा हिन बन मांगे निगारong pik lapen bangphu kangwai tum bangphu atum hasbani tum ning charong pik lo ning chingsam pik lo lapuson charong pik lasi bangso oikimi atum bhanang pipon pot nilitum jasamet pet akai Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma lapen BJP Assam Pradesh amaipu akai Bhavesh Kalita lapen BJP Assam Pradesh along Kong Chunbang organization organizing langli Bhanendra Nath Sharma anparta ilitum kaching hon Karbenglong autonomous council long CM ke hai Dr. Tuliram Rong hang anparta Karbenglong lapen West Karbenglong Bharatiya Janata Party amaipu bangini alangli tumaphan nilitum Bharatiya Janata Yuva Morcha थिएक पेन BJY माहिन पेन अलंग नितो मान निंगा क्लोंग पेन कचुरो पाजिरिकलो पिनी लबंसो फिरंगे माया लोंग पेन लासी निलितुम निंग चिथे नॉन के बांगजी इलेक्शन होत 8 जून अनि इलेक्शन तो पो लापेन अंग थेक बांगे 12 जून से क्लांगपन पो बांगसो 12 जून अनि लितुम थेक लोंग पो जे 26 सीट सांगबोंग पेन सतमे Kadu ka seats mate 26 seats along stame etum high labji busi ening chethe athema ke litum ke damtang ti he ka por hosutame litum ke hai Dr. Tuliram Ronghang etum Karbeng long termas council ke Japon alang litum ke Japon along ti he ka por stame litum development litum penang an ke theklong lo development asai dopik lo lapen monsam stame litum theklong lo ase monsam lapen development litum lahini litum chingbar kri litum theklong lo
Lasilalo non boy jong si angko putot hai thulu protante bangso karbeng long along ri is puno ba west puno ta litum ansu se kaching thur amu bange putot dengpon thulong popu litum nilitum ningje thedo lasilalo nilitum BJYM is karbeng long arupen isi kachunning rikang tu kadu kabe dak karbeng long lapen west karbeng long salang do ara tatu maphan je non ason son litum han monsam atomon nang padupon thek lapen development asai na claim pitek asorkar bang litum kadu beda kacerap dun bang akanang sot athema litum fast track development se litum ng thek long lo litum ke hai dr tulirong hang ke japon karbeng long termas council lo tasi kadu kabe aphan chuning rilo puthot non voice tame bharatiya janata party ke japon sarkar se puthot karbeng long termas council long dutupo lapen labang ke doek po lapen las nili tumhin pen pudam kang tumam pulo pis durup ansi kaching thurs tame dupo kaching thur jong se nangji pute aprang si bang monsam do nang lang monsam jong se ave pulo tangte kaching thur asai tame tiku krop la pusondo lasi non ke dobom karbeng long termas council asiem dr tuliram long hang ke japon asarkar bangge monsam da do bangso monsam ke padupon thega joksi development ta nitum theglong lo la sining thelo non bhai karbeng long termas council nitum sit do ans tame bharatiya janata party sini tum ahin pen se haipo la pen sarkar same sari ponpo asenali tum han pherangke mailong mangke nitum lam pen se pangdak pon na anparta esilam do tulang labangso side line only puto isi ipudun kang tumang polo palisi patumi degala ada Soropothar Mondola long nitum Bharatiya Janata Yuva Morcha ada Mondola president Raju Singnar busipu alangli ada nili setame la portal newspaper se theklong lo ala dak social media lasi alangli bang hadak resigned lapuson ason ben lo alamang ke lason lo hadak resign puta lan set alam theu mane BJP phan aning dok de lapuson le mate BJP phan aning dok de lapuson le resign gali alang semion rong phar bangke ala Raju Singnar mate lali tum Mondola president Yuva Morcha Mondol president alang litum chepo chero busipu lasi it's natural like natural alam lo ke yo se chepo chero mate relatives pute lage cerap dun vek pola bangke kalima de cerap dun vek po si alang litum chepo chero mat se cerap dun detlo lasi la bangso alam pen bangke lapu aning ke oi lapu alam pen bangve lasi alang jong si apu relative inak cerap dun ko plote alang laga methang jungjung alam lo litum thang ki pudam ji alam ve ta alang li damjui pen ta litum Yuva Morcha mate BJP long e kan hoi puke nokta ve athema hala dak kadam tang por hotame penang activities bangke kapre ka president polam da ali kapre tum da active pik rasi alang li damjui same thang tum kan hok putave tapen alang li ka damjui bang is natural lapuson sedili tum ke hok lo athema alang li bangke semi rong farpen kachepu kachero lapuson do ko lasi pini labang so perangke mai bang kenil tum lan pense pajut kor lo Lakhai si dua ramla constituency pen non ke bang GMS kili galong kachpate dunjia bang kulong kiti mong phan karchupon labang solong ong dung amulok chetong dunsi aning arong chipi pon rinti lapen ka hai long kiti mong hin ben kaning jipon ateng ke alang ni BJP asong pensi chedan po lapen ke alang ni chepa hai beg jiposi ning jipon dua ramla ara da ke sung ason lapen kaching thora saita claim pon po lapen alang ni hai det pente ke ching si ke deng ponji ke kacharlia hin ke me senang ja phansi sai pangcheng pon paprang jiposi ning jipon chin thong pen long ki be lapen khorsing taron report Malong News. Anak lepini lapang so kili ka along ke haji ko anak ke pensi nali ke haji ko ni ke thedol de suri hini ke tu pese tame ni de suri si pen dit pondi
Ramla constituency kan kira PSLC party hote anda nali ka cedan ji vek bang ke kopia parti pensi nali cedan ji di DGB kan sejedan iki leje tu pensi cedan ante nali haidat pen lopong te rada farman ko PPC sai ke dang pan ni tum rata farman ke PSLC akemang ni tum la cikluan throk la electoral rule pa pleng det pen aphi ni tum ang development hormu bang ni tum first mane ke chengsi ni tum education se pe phangwan po la pen ni tum mane konat na kaching thur the pin kan sini tum akemang na sini tum la inglong la konat ma towar atokano kilila dim sini tum pa phangji ante ke chia su phan mang voter list pan than nai pula bang so puthak nai le hin pen ko PPC punam po ni tum la so aputha bang ke ni tum la jong sini tum APSLC party jong se ni tum council jong se nang chari long lo phlo tang ke ni tum la cikloyan throk bong la electoral role bang ni tum pachun pon to ngun non nali ke hai pon vegi ke kon pensi hai pon po ni suri si pen se ni pon en ponji Aruni phain ko player ni disya sa hemalong scrutiny mate MUC election long karjap nunjia bang khumate abang phiamen ke pangdak pona teng pen lakhak prepli korkanthi constituency long APSL sia song pen Daniel Teronta election karjap nunjia pun choklo pu pangdak ponsi korkanthi constituency long APSL se ke kroyara tum aruni phain ko player ni dong muka kalong Daniel Terona phankang thum karne asai ke teng pon bang solong pherangkia theng no nang pachini duna tengke korkanthi constituency long thongke bra proxy polling station do bang swang bong pen ko sirke ban ke highway ji posinang than pachini lapen lang jong sinon MSC kilik high det lapen APSL se song jong se council chari long lok pulo tangte ke chengsi shikshit raja kong kapang tang ponji lapen article 244 a puthak ke song ponji nonamat ke MLA lapen MP ke BJP si chari bomla jong se MLA lapen MP ang hoya long tamu APSL si akum si ingi long lo pulo te article 244 a mate hentre ke chun beko jong si India government atum na IP det pulo te aku penci o edji pusi pharang kya thang na pa chini dong mokak pandajil som timung report Malam News. Ini nang lihat nang kum nang karena ko anang ni arong doma ko anarat tidak ke situ penang di ang saya long malah halam ka ana ka. Coba mah. Jadi lah. Ini scrutiny bang ke cuma mekalo, akhirnya nili election ke thuri a or doma bema government penakang sai la bang soron bang ke cok pemekal tanglong apor si nili non head jong lang nang kele dak nili menadim lakha grep ti ko kan dim pen nili nang nili angko pen ta lam rihing mai telefon penang pipik lo kunaan nang kele lo ma kunaan si kedulo ma pu nang ching hon thep pik jo ningarong pik lo la si nili lakha grep ti nili rat nili klem rapet na pen inglong so ke pen ka ching hon kadu ka ve pan nili churu par pik lo non ningarong pik hangjang lo nili lam ningi thek det lo ningarong tu ong ke la ba nili kai long la son nang kang thum karne ke nili thek long le pinang pini ke ching siar ni lo la pen la bang su kitek long pen assign mate kacini da mateng pangte nili ke hai et lo la penang litum ta hai et lo Saya pene arjana puthak la arjana bang ke lar le lo kita amtang MP ason MLA ason non kita met to slide si long lo la si karbiang long arat apanta nili chuning ri lo korkan thit kali karbiang long atok anu sita me to slide si chilong lo la sita to slide da pan nang litum jok ignon nang paha ignon nili to pan konsil lang padulong tha nili to pan kama kime nang baklem long vek tha lalu petang te nang itum chini po APSLC asong mesen ma hinodak ma non ilitum kay ki vira porlo po si non ilitum bangke chini vek nang po kay ki vira hut ilitum ta isigat dunangi kita amtang garo tum pening jason garo karbi lagi vir te garo ta ki virlo tangte garo tum ke laha ka chini the kaya kongdo itum karbi itum kopi polo chini leke kasi non bangke karbi atum ta ka chini ni akinang soda porlo apor sim scrutiny tang pe mekalo la pen ni tum long engkora thok ta pia por si APHLC a song pen tos light si ni tum a symbol ta long lo la sinai tum tos light long non hutke berik non nang pahai non tos light jindabat la sini likado ko biar arap na tuning riping lo la pen ta si met ke pini ani por nili rata farman nili constituency arat hadiri neng ching duk pik lo nili phan la an alon nang ki pi kang thum karnia por nang ni tum si aki hai lo nili kali nili aki hai ke nang tum aki hai busi nili di ninga klong pen neng ching duk pen labang solam thi jai pon lo nang likuan awut pen si hai pon di sir neli ko ana vot bande neli ong du awot pen si hai posita me suri ni pa thak hi suring koi rahini awut do basang bong penang li ko ana polling station ba khai kong kebra trok siang bong pen neli ingkora ser ke pan haji
lapen ko raser ke bang bong pen kusita me hala kire malong sta me ni segen si dunji segen si dunji lapen te hadak pen kado ko be plus pen jok ni ong du mot pe si hai ko la pensar nang lila non hai dead lo pulotin nang li kicheng sia kam ko pilo ke claim ji kicheng sia kam ke rada farman ke miri tu maki mang ke jasi met ke development kali dei development bang ke chok bu fi claim ji sita me ni tu maki mang kar in ne bang ke 6 dulu ay jakong lo 6 dulu jakong number 1 number 2 bang ke implementation of article 244A hemprek ini tu macak ding koi pen palong vek po jong si palong le putang te mo non ini tum konsil ini pen ke MP ke bang lang MLA ta bang lang apo si nili tum MP MLA ta pahaidat pen api jong si latum MLA pen nili ili tu song pen APHLC song pen MP ta nang ini det MLA ta nang det pen api jong si latum hemprek wan te putang te nili tum konsil tu tame kaci thani a or dulu kasi hatek ko kita oh lasi nang itu pada pacini dak lo nona hut polkan ti ara atum nili pana cing honason karbiang long ara tu anta nang litum kandidat pancing hondura APHLC to saya pan pira pahainot ini tum pan konsil apa dulong lo hai ta hai back po APHLC candidate justice of nilibara tumkang thum karni po numbering ko rapon nilib MSC constituency ara tum do an chingrum si APHLC candidate justice of kang thum karni padupo Karbiang Long Termas Council MSC Kiligarni nang tebok bomlo sinilip MSC constituency alongta asong tina candidate pentami nomination alo jok tamre pen api scrutiny asais tami pen dun rap som thopsi APHLC candidate Mr. Justice sitami scrutiny asai chun pon pamisi nilip alongta APHLC atum torsa jarjan pen sikebang ji MSC bang pukang wa long chipati dum long pu basi APHLC candidate Mr. Justice pen than pachidi chuki hola pen amre som terang report malong news SDO bang beli pam ham tuli tum halang ham lo amasi ning oilo athema ke nam tang kini election thuta ni tum torsa simbol si anmo kasi kupi posi long le den ma pula so bang binangan kacedan ta dulu hada kaci bohong dulu monela SDO bang nang pipe pukuti penapot nili tum ta api kecilang dulu lo bodame ako api jusi bang dirtalong lo west karbing long da torsa simbol si an lablo lapen i lapu dipu anda iria dipu elia da torsa simbol si an lablo kusi bertanang pule masin itu dam lo hal dak SDO pen ci bohong dut alo nili lason si pulo west karbing long lapen ke dipu ini LA long nege torsa simbol en long lo dak nak tum ko jan LA lo kopia post ni tu menang pe long le la so bang ni depan ko chinai ibu ada ke bohong am ci bohong hir ci pilo amasi api bang ke oh hala GSP tung ke torsa simbol ki place tang din bangke nang tum bangke place long lo nang tum amasi ilong bangke dak biopani homosti lapen ke elong bangke borjan homosti long constituency long bangke tors arjana di bangke arni arjan si hadak kidam tang IPHLC phan ke kroi ahrat atu ana bangke la arni arjan phansi gut pinangko nasi kadogabe hala borjan arat do ana phan lapen diopani a constituency long doana karbi lapen inglong so doan sta la arni arjan aphan good kipi ep pen ke pahaji phansi ni la hini homosti lapen hapu harogat lapen ke lang pher homosti ara to phan ini hide chuni rilo rasinon dak surupothar constituency lapen nili constituency lapen buk han dong bating bukajan constituency lapen ke duar baguri ana bangke nilitung kiram tang tor sarjan ki pis long sang thasi non tabang so election bangke ni tum tor sarjan si aku vote pilong ko tasi ki pilong lelo pupen gedak ni tum nili wara tum pinangan ning dulo lapen ning oilo kita non api arjo na bangke long tulo masih tum ning romsi pini nili phan nili tum la IPHLC phan ke khoi lapen dang nili wara doan nili phan nangkang thum nang karni lapana thok edu pini ni phan song si nang welcome mone nangkang thum nang karni program deng lo lasinon mi thanga hem long si tabang so sai bang ke pichun lasinon la chota kali lo dak ni libolong kongres do lapen BJP do lapen ASDC lapen hala kaprek song we tum do bondam ni ladak ni libolong non bang so a council election kacedanji vega bangke scrutiny chunba mekalo
bonta isi abang ke hello simbol putha galam bang aprang MP election huta nitum APHLC party pen bang nitum torch a simbol sian lo lapen MLA kedam tang MLA election huta nitum torch a simbol sian lo bonta non Kebangji Carbino Thomas Council election labang so a symbol abang ke nitu moham torch ke anong lepusi dak bukajan SDU pen tapen election officer nang pulo amasi best carbing long na tabirta em best carbing long na bangke torch ani sap no ani samasi torch symbol kado we nitu long sulo pun birta nang polilo la pen ako di futa birta em lo di futa torch symbol en long lo kusi birta nang polilo bonta me hola khabar ke hat a constituency mate haroghat a constituency longke GSP potum do GSP potum komana phane please det pelapot hala da kamang torch symbol en long det pubusi birta nang polilo la pen long bangke lang phera constituency lo lang phera long da song thalo GSP kumat tumni ada torch symbol banglang kumsi en det kusi birta nang polilo amat hala long ni a constituency bangke niritum APHLC party bera bangke torch symbol bangke en long det ko torch symbol alar bangke hadak arni ya symbol bangsi hadak sini a constituency long bangke en pon lasi hala dak nili kachuningri bangke la hello lang phera constituency rat doan phan la pen harog hat constituency rat doan phan kachuningri bangke kedam tangke torch symbol si hadak rat tumpilo stan non bangke torch symbol adim bangke non arni arjan pinak aplo posi hala dak rat tum arni arjan aphan booth tipi pen la hini harog hat constituency la pen la lang phera constituency candidate aphan ke pahai phansi ni hin be suni rilo la pen putara kola da buka jana lo tana sana thaklo ada scrutiny tangdet pen pinang scrutiny tangdet pen aphi simbol alam arjana lam nang lilo nantum buka jana lo mesti trok do tanang tum Kaya VC jumplak lah. Iri lecerot ak sita nitum ke kaya vi. Non ke nitum nili barat ke duprong atum ke ning ki pung sai telo. Pima pelotang te ke dam tang ningkan ko anno ne nitum ke song munit ki thi ke jang da ke thu ke tha nitum nili arat atum kisung ki duk. Aposin non e phoya bangke nitum national party bangke nitum ke pipelo lapen nitum khai ke song mate sik sidul ke pang tang ya pang nitum non nili barat tum bangke nitum ke arjap thiblo lapen non kiligi MEC election bangke all party hills leaders conference mate thihek ben APHLC apangsi nitum pe highway bo nitum nilip bangke nilimen rigon pangcho non amad nilidak pamu divin son be ak hayadim alang li bangke song pen thru lo amasin nili phansi pini kathoka wi rada tu pen nang e point mate ni phansi ingwai si non nili constituency youth wings might to sin nili men Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman Klarda Kabirta.